Romeo on the streets of Serenade, laying everybody low with a love song down in me. Find the streets light, steps out of the shade, say something like, you and me, babe, how about it? Juliet says, hey, it's Romeo. You nearly give me a heart attack. He's underneath the window, Cecilia, hey, I'm a boyfriend's back. You shouldn't come around here singing out to people like that. What you gonna do about it? Juliet, the dice was loaded from the start, and I bit, and you explode into my heart, and I forget the movie song. When you gonna realize it was just that the time was wrong? How about you? Bueno, pues ya habéis oído esta adaptación en la afinación estándar de la canción, de la increíble canción de Dire Straits, Romeo and Juliet. Vale, es una adaptación porque la canción original sabéis que está en afinación abierta, en afinación de sol abierto, y además la toca con un dobro, pero yo creo que suena genial con guitarra acústica, y en concreto esta adaptación, la afinación estándar, yo creo que es muy, muy, muy digna, ¿vale? Para que no tengamos que volvernos locos cambiando la afinación. Como os digo, que la original lleva sol abierto, que queda guay, ¿eh? Es bajar un tono las cuerdas 1, 5 y 6, de forma que golpeo un... Cuando golpeo así me suena un acorde de sol entero, ¿vale? Pero bueno, como esto es la adaptación, yo os la cuento como la he preparado yo, ¿sí? La intro os la voy a hacer una vez con tabs abajo, ¿vale? Para no pegarme 3 horas con ella. Al final, la intro es un juego de do, fa y sol. Concretamente son 4 juegos de do, fa y sol, arpegiando con ellos, ¿sí? Siempre empiezo haciendo lo mismo, la voy haciendo aquí. Entraríamos a cantar redondo con ese acorde de do, ¿eh? Fijaros, resuelve la intro así. Vale, lo más difícil de esta canción es coger la medida. Estamos acostumbrados a que las canciones pop estándar que llevan un compás de do, otro de fa, ¿vale? Y vamos cambiando, nos aprendemos un ritmito y feten, ¿no? Porque vamos cambiando de forma homóloga, ¿no? Como bloques. Como muchas veces nos pasa que tenemos medio compás de un acorde y medio de otro, que tampoco suele ser mucha dificultad para nuestro cerebro humano, porque hacemos un, dos, pa. Bien, pues tengo una mala noticia para vosotros. Esta canción a veces cambia en el cuarto tiempo del compás, a veces cambia en el primero, bueno, tiene un pequeño enredo ahí, ¿vale? Y eso es lo más difícil, así que vamos a ver. Con los 4 tiempos del compás, la mala noticia es esa. La buena noticia es que es cuando pegamos un golpe, es un ritmo muy fácil porque vamos a pegar un golpe y cantamos, ¿no? Casi parece que recita una poesía él cuando canta. Entonces, pero lo importante es cuándo pegamos ese golpe. Bien, entonces vamos a pensar que cada compás tiene 4 tiempos, 4 clics, 4 pulsos. 2, 3, 4. Bien, pues yo os voy a decir en cada compás dónde tenemos que meter cada acorde. Vale, espero haberlo explicado. Lo ponemos. Primer compás. Un solo compás de do, por lo tanto, 4 tiempos. 1, 2, 3, Romeo. Segundo compás, vamos a permutar la menor y sol. 3 tiempos de la menor y un pulso de sol. Fijaros. Vengo de do. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Y vuelvo, cambio de compás. Fijaros. 1, 2, 3, cambio de compás. ¿Vale? Si la son royal,
Vale, bien. Siguiente compás, tres tiempos de do y uno de sol. Por tanto, vamos, veis que voy sumando compases aquí, ¿verdad? Tres de do y uno de sol. Un, dos, tres. Y voy a la menor. Vale, entonces, voy a hacer recopilo. Recopilo desde donde voy. Un, dos, tres, cuatro. Un, dos, tres, cuatro. Un, dos, tres, cuatro. Y ahora, dos pulsos de la menor y dos pulsos de fa. La menor. Fa, dos. Y ahora viene el más compás, más difícil de todos, que es tres pulsos y medio de sol y, una corchea final de fa mayor. Fijaros, de fa, eso es. Un, dos, tres, y... Un, dos, tres, y... ¿Vale? Ahí, esa es la jodienda, ¿vale? Que tenemos que hacerlo así. Bien, y volvemos, y de ese compás resolvemos a sol, ¿no? Un, dos, tres, y... Dos, un, dos, ¿vale? Dos de sol y dos de do. Claro, fijaros que esto es un pequeño lío. La parte buena es que todas las estrofas van a ir así, ¿vale? Bien, y acabamos facilito con un compás de fa. Un, dos, tres, cuá. Y un compás de sol. Dos, tres, cuá. Y punto pelota. Tenemos, esto lo hacemos dos veces y tenemos las estrofas. Voy a hacerlo y vamos a pensar en claqueta, ¿eh? Nuestra cabeza va a ir contando de 1 a 4 continuamente, como un bucle. 2, 3, 4, 1. Y fijaros, vale. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Y esto lo hacemos dos veces. Matices que podemos meter aquí, ¿vale? En ese compás que hacemos, por ejemplo, dos pulsos de la y dos pulsos de fa, podemos hacer 1, 2, ¿vale? Si lo ¿veis ese? Ese juego es muy típico y se reconoce mucho en la canción, que estaríamos en el fa, ¿vale? Que el fa yo lo pongo así en esta canción casi todo el rato, podéis ponerlo así si queréis, pero lo que hacemos es hacer, aquí es importante tenerlo así, ¿por qué? Porque vamos a tocar sol, la, do, vamos a hacer cuerda abierta en la cuerda 3 y jamerón con el dedo 2 en el traste 2 de la tercera cuerda. Si lo tenemos puesto así, nos sonaría... Nos soltaría sol sostenido, ¿verdad? Porque estaríamos poniendo la cejilla. Por tanto, si lo ponemos así, en esta posición hacemos... Bien, y luego para resolver la primera de las dos veces que hace esto, cambia ese sol, lo hace así, ¿no? Para volver otra vez al do. Bien. Parece un poco lío, pero no lo es tanto, ¿vale? Si ponemos aquí la ristra de compases con los pulsos que lleva cada uno, y es que, perdonad que insista mucho en eso, pero es que si no vais a intentar tocar la canción por encima, vais a intentar cantarla y vais a decir, joder, pero ¿cuánto mete cada acorde si no lo consigo meter a tiempo? Vais a ver los acordes encima de la letra y no os vais a enterar de nada, porque esta canción es muy extraña en cuanto a pulsos por acorde, ¿vale? Si os quiero... Tirían un poquito más, os diré que son dos veces esta frase, pero la segunda vez que hace la frase, en el primer compás, que la primera vez que la hace es un cuatro tiempos de do, hace tres de do y uno de sol, ¿vale? Sería la segunda vez que la hacemos, sería un, dos, tres, y volveríamos a hacer lo mismo, dos, tres. Que hemos visto antes, ¿no? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pa, pa. 2, 1, 2. 1, 2, 3. What are you gonna do about it? Un poco más de sol. Y la segunda vez que hacemos la frase, pasamos al estribillo. Que aquí vamos a leerlo a dos tiempos por compás, ¿vale? A dos acordes por compás. Entonces, 1, 2. La menor, fa mayor, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
¿Vale? En ese cuarto compás tendríamos fa, sol, do. Vale, cuatro primeros compases tendríamos entonces. Y ahora, uno de cada, ¿eh? Un tiempo, un pulso por acorde. Fijaros. Fa, sol, la, sol, do. Tiene tela, tío. ¿Veis que es que es? Yo os lo intento simplificar, pero tiene su misterio. Porque encima, además, entre acorde y acorde, mete un sol muy rápido de paso a veces. Fijaros, hacer. Una semicorchea de sol. ¿Veis? Ahí mete ese sol de paso ahí, lo mete como una apoyadura entre acorde y acorde. Los que tengáis más nivel lo podéis ver como yo lo hago en la demo, pero aquí en el tuto me voy a no explicaros eso porque necesitaría partitura para explicaros dónde va exactamente todo, ¿vale? Pero yo creo que lo podemos coger así, a dos pulsos por compás el estribillo, ¿vale? Dos fases de intro y volvería a cantar estrofa, estribillo, estrofa, estribillo. Lo que acabáis de ver, que parece mucho lío, pero bueno, es cogerle el punto. A mí me llevó más rato de lo habitual sacar exactamente la canción, ¿vale? Y hacer esta adaptación que con otras que van como mucho más ordenadas que esta. Pero esto es lo que la hace brillante, ¿vale? Crear con este aparente, no voy a decir desorden porque no es desorden, está todo súper cuadrado. Pero con estos cambios, no tan en pulsos fuertes, ¿no? En los tiempos fuertes del compás, te crea una atmósfera maravillosa. Y por tanto eso, recordar las dos frases de la estrofa que hemos visto y el estribillo. Repetir una y otra vez, más la intro. Hasta la próxima.